soifua manuia o le tapuaiga a lo tatou atunuu mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Tatou patipatia ma faafetaia le alofa o le Alii ua momoli mai lo outou soifua, le ua tatou aulia le tausaga fou, ia 2023. Ia ma le viiga lea o lo tatou Tapaau Sili i le lagi, ia ina ua ia tapuaaoina lo outou soifua ma lo tatou ola. Faaopoopoga le tatou polokalame ua faaigoaina o le Lauao Sinasina, e le toe tau faamatalaina lenei polokalame i lona taua, o le faasoa, o le tufa mai, ia aemaise o le sao o nai outou tuaa ma o tatou matua matutua i lo latou soifuaga, ia e aoga lea e fai ma taiala ma moli e malama ai le tatou savaliga i lenei vaitau. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i le kamupani a le T-Sun Graphic Design, o le Afioga Vaafusuaga ma le Faletoa Fale, ia faapea foi le tautua a le Samoa ua tasi i Carson, California, le Afioga Samoa, le Iataua ma le Faletua, ia aemaise foi le Ofisa o le Susuga i le Faifeau, Susuga Leaga Tanuvasa, o lo o auina atu ai le tatou polokalama i lenei afiafi, ina ua mafai ona faataunuuina le polokalama lenei o le Lauao Sinasina. O lea ua ma feiloai i le taeao nei, ia ma le Susuga ia Tauoa Mauga Head, ia, o ia lea o le a fai ma sui o le tatou polokalama, aua le tatalaina o polokalama o lenei foi tausaga ua tatou aulia. Soifua manuia lau Susuga i le Toeaina, ia, saunoa ia e faafeiloai le Ekalesia ma le atunuu, o lea ua alo mai lana maimoaga, ia a o le i faagasolo le tatou polokalama i lenei afiafi manuia. Faafetai tele saunoaga matagofie lau Susuga Tapuala o lo o fai foi ma taitai o le Ekalesia Samoa ma le TV. Ia e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu pele Samoa i Sisifo ma Samoa i Sasae. O outou paia ma outou sa ma faigata e le toe au i ai se matou upu. Ie. O paia ua uma ona faataatia ma faataoto mai le vavau e oo i le faavavau. Moe. Ae matou te faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua aemaise fatafaitaulaga eseese o lo o salalau i lea itu ma lea itu o le lalolagi o le atunuu pele o Samoa. Aua so o se mea e i ai Samoa, e fatufatua ai i ina le fatafaitaulaga e osi ai lana taulaga. Malie. Aua o upu tuu ia o tatou matua, o tuaa ua faiilagi le folauga o taatia i tiasa, so o se mea tou te o i ai, o ma ave le tou Atua. Malie. O ma ave o oe o Samoa, lou aiga ma ou tupuga aua ne i galo. Ia, faatalofa atu i lenei avanoa matagofie ua matou maua, ia aemaise foi lenei tausaga fou ua tatou aulia manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua ua aumai ai le avanoa e mafai ai ona feiloai i lenei atunuu ese. Malie. Lenei itu o Amerika i California. Ia, auala ia ua faia e le Atua e mafai ai ona tatou toe maua se mafutaga matagofie. Malo. Malo saunoa i lau Susuga i le Toeaina. O lea ua usiusi faavaasavili le faafofoga mau a lo tatou atunuu ma o lea foi ua alo mai lana tapuaiga, ia, aua le tapolokalama i lenei afiafi. Ia, atonu o la ua amata ona toe tomanatu nisi o la ua matupulaga, ia o nisi o lo outou afioaga, faapea foi ia nai auo o le talalelei. O lea ua vaavaai mai ma silasila mai, o lea ua maua le laolao ta te feiloai ai. Ia ae se i talatala ia le tofa i lau Susuga i le Toeaina. O e tau manatua ia le afioaga foi na soifua ane ai, ia o nai ou tuaa, ia ma le soifuaga itiiti. Ia, pei manaia le amata mai i ina o le ta faasoa i lenei vaega o le afiafi, faamolemole lau Susuga Tauoa. Faafetai. Ia, e manaia foi le tatou amata ia i lena tulaga e moni. Talitonu e toatele nisi o lo o vaavaai mai ma toe tau manatunatu, ia ua sui foi foliga ua matutua foi. Mo'i lava. Aua na ou alu ese mai Samoa i le 72. Ei. Ia, ona o nisi lava tulaga o le sailiga malo. Malie. Ia, o au, na ou ola ae i si tamai nuu lea e i ai le magafa e tasi ae na ona po. I i le Apia Park, le nuu lea o Vaipuna. Ei. I Maiala, Moataa, ma Faatoia, ma Tautu Tai, ma Tautu Uta. Ia, o lou tamā, o Mauga Gaoa Lasalo. Ei. Ia, a o lou tinā, ia, o Sasagi, Pele le Aupepe, Faleasiu. Malie. A o le tinā na ou ola mai ai, ma tausia au i lou olaga atoa lava. O le tinā ia Muimuivale. I Vaovai, Falealili. Malie. Ia, na ou ola ae ma aoga i le Aso Fitu i Lalovaea, e ta Aso Fitu le matou aiga. Ia, ma faasolosolo atu ai lava i Fiti ma Niu Sila. A o le suafa lea tauoa tama, o le suafa lea na faasoafaina ai oe na i ou tuaa, ai se mafuaaga. Faafetai mo fesili. Na ou ola ae lava faatama Upolu. Ei. Ia, ua iloa foi aso na, na alu atu a tama e i o i le aoga, ia, o lou atalii na fanau anafea. O au, na ou fanau i Manua, Ei. i Ofu i Manua. O ou matua, manatua i nā vaitaimi i le fonotele i Malua, Ei. e tali e Vaiala ma Moataa ia Matagaluega a Manua. O atu ai la ia o le faifeau o Tauoa Kitari ma lona faletua o Siva. Mafuta ai ma ou matua. Malie. Ia ma maua ai le valaauina e omai I Manua. E omai i Manua. Ia lena na matou omai ai, e omai la i Manua ou te le i fanau. Ia, ese foi talaaga o le na foi auala a le Atua na fai. Ia atonu o lea ua faatino e umi lava le tala o le olaga. Malie. Ae na ou toe, na toe foi ou matua ma ave au i Samoa. E, aua, na e soifua nei ala i Manua. Na ou soifua i Manua, na ou ola i Manua. Mai faapea le faafofoga a si ou tama. Na uuina au au pepe i o la lima ma sii ae e fai ma taulaga i le Atua. Ia ma faaigoa ai loa au i le igoa tauoa. O le faifeau. O le faifeau. Ia e le i toe suia lava lou igoa. E. O le igoa lena. E. Ia. E i se faauiga o le suafa po o le igoa atoa lea o Tauoa? Ia, o le igoa lea o le faifeau o Tauoa, ai o le tala tauoa foi lea o lo o Tusi Paia. E. Ia, o le Malo. O le oa faaleagaga e sailia. Malo. So, soifua nei la ma aoga i le aoga tulaga lua ma agai lava i sa i ai se taimi na e aoga i aoga foi ia maualuga a le Malo i Samoa pe aoga tu faaitumalo po o le mea na faaauau. Na ou aoga i le Aso Fitu seia oo ina oo i le taimi e soo ai le school sea. I tonu alaloa. Ia, i le Ekalesia i Aso Fitu, o matou na amata le Ekalesia, le aoga i le Ekalesia Aso Fitu i Lalovaea. A o fai i mo fale laupola. I. e Tutulu pe a Timu. Ia, Le mea la ua i ai nei le faleaoga la i ai nei. Ia, mea la ua i ai, e sa mauga foi e matie le mea i ai. O mea uma la ua i ai nei, ia na sua faalaugatasia. Ia ua ese tulaga. Mafai lava faleaoga fou la ua i ai o matou i ai lava i le aoga, a o pei o matou na amataga le aoga. E taimi na e le i tele ni fale lava ai mea. E leai, e leai ni fale na o le na pau lava le fale e sosoo ma le asifito o le faleoloa o Fonoti Brown. Na foi la i ai ia nai mea malie na e manatua i na vaitaimi. E i ai le fanau o Fonoti, e i ai foi nai tama na e lelei lava tama e foi lea e amio lava foi e i ai faapalagi ma faasamoa. Ia, e la o le sailini foi lea tata le vao. Ia, e i ai la ma le pou o le fua i luma. Ia na wae ala ia i le taimi na e sisi le fua lena, e sisi lava ma fai le faalupega foi lea a Samoa. Ia, e sisi ai i luga, ia, Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua. Ia, na sisi ai i luga, Aiga i Tai, ia ma le vaa o le matou tama, o Fonoti. Ia, e faapena le, ia, e le galo foi ia te ita na mea i na vaitaimi. Ia, oo foi la le taimi o le fua i le 1962, ia, matou i ai uma foi i le fua aua o Lalovaea ma le Ekalesia Asifito e fai faailifu. Ia, matou tu, ia, matou i ai foi i savaliga na fai i le sisiaina o le tatou fua tutoatasi o le Malo o Samoa i Sisifo ia Ianuari i le aso muamua, le 1962. I lau augatupulaga i lea taimi tama i lo outou afioaga, o a ni vaaiga sa faagalogata ia te oe i lenei taimi? Pe a toe manatu ai, aua o le isi faalagiga lea ta te faalogo, ia o tama a le magafa. A o le a le uiga o lea mea? Pe na o le pau lea o le magafa lea pe na e tau taua? Ioe, e tau o tama o le magafa, o i ina e feiloai uma ai, e omai i Matautu, Vaiala, Vaipuna, Faatoia, Matautu uta, ia ma Moataa foi. Ia aua e silafia o i ina tonu foi e i ai le Apia Park le uluai paka na fai ai taaloga ma tuuga solofanua. Ia o le mea foi la lena e, ia, e malie lava foi na vaitaimi i tupulaga na i ai. O lea foi ou te vaavaai atu e i ai nisi ua ta vaai atu i le TV ua maatutua foi o lo o fai mai polokalama i isi itu o le lalolagi. Ia, ou te manatua foi ia Savea, lea e fai mai le polokalama i Niu Sila, ia e laitiiti mamao na ia matou. A sa ui uma mai i le magafa? O komiti uma le magafa. Na le tulaga na i ai la outou augatupulaga. Na i ai ni, ia aua o lenei taimi ua, pei ua tau ona faasinolima tupulaga i a latou amioga ma tu ma aga. E na lo outou taimi. Manaia tulaga na i ai a tupulaga i na vaitaimi. E i ai le upu foi lele maimau pe ana toe foi i tua Samoa. Ona o le tulaga sa mafai ona taotaomia amio a tupulaga, e le gata o le malosi o le lotu, a o le malosi foi o alii ma faipule. Ia atoa foi ma aoga, aua e taga le sasa. I lena vaitaimi e taga le sasa i aoga, e le e fetaui oe ma le ofe a le pule aoga pe a e faaletonu. O le discipline lena na foia ai amio le manuia, le manuia o le fanau. Ia ua faasolosolo ae loa i luga. Ia ua tasau foi i fafo. Ia ua ta vaai foi i le tulaga sa matagofie foi pe a i le taimi na ou oo mai ai i fafo e laitiiti foi Samoa na i ai i inei. Ia ae ua tele mai foi la Samoa ma atunuu pei o Tonga ma nisi. Ia ua fai foi ua tele faaletonu foi e sau i nusipepa ma afaina ai le Malo i mea tau Tulafono. I le tou tupulaga lava tava e a ni taaloga ia aua e pei na o le malae taalo lea lakapi, ia, a o a ni taaloga sa fiafia ai la outou augatupulaga i Galumaga Fa ma lena faaitu atoa? Ia, o le taaloga lea o le lakapi. Ia. Ae o au la, ia, ona o lea ua ou ola i le Aso Fitu. O se mea lena e sili ona ou faanoanoa ai. Ia, aua o taaloga uma nei e fai i le Aso Toonai. O le Aso Toonai e fai ai ia taaloga uma nei ta te fiafia i ai. Ia, na o le volleyball lava la e fai aua e mafai ona fai i aso vaiaso. A o upu i taalo lakapi, ia na o aso pese foi lele e mafai ona join atu ai. A o le mea lava o le, ia, aua e Aso Fitu foi la, e pei o le susuga la lea ia Paul Walwalk. Ia, e Aso Fitu o le ia matua. O lo outou augatupulaga lea? Ia, ia, augatupulaga la. O, ia, latou na e na amata mai aga se'i mai ai ia Paul Walwalk i le siisii. Ia, ma si ona tinā o Tesila. Ia, a o si ona tamā lea na maliu i le Joita lea na alu i Toelau. Ia, ma sa ia Koki. Ia, o mea na lea ou te manatuaina le tele o mea, ia, aua i le 1966 na ua uma le afa, ia fai ai lou fale TV i luga o le fale o Kuki. TV ma leitio. Ia, e fai foi ma le faaili. Ia, na e silafia foi e nisi, sa matou tausia foi le Apolo 11 i le susuga ia Polatai Fosi Smith. Na maua mai ai le mafutaga ma Fosi i lena vaitaimi. O mea na e leai manatua. Ia la si ou uso matua lea o Willie Miller, Tui o Felolo Fali'i. Ia, ua faailagi foi le folauga ia o lo o i ai i ona alo, ia ua maliu foi Harry ma i latou. Ia, vagana ai nisi foi o fanau o lo o i ai pea i Niu Sila e pei o Willie Tavita. Na foi ua fesola'i, ia, au mai ava foi. I le tou mafutaga ma ou matua, aemaise lava lou tamā, tulou, ia aua e eseese lava foi totonu o aiga ma siosiomaga na ola ane ai fanau, tulou lou potoe ia te au. Na le lua mafutaga ma lou tamā aemaise nai ou matua? O lou tamā, atonu o lo o vaavaai mai le toatele o ona nieces ma ia, aua e le o manatua nisi o le au tupulaga a lou tamā o toe. A lou tamā o se tagata e strictly tele. I lou ola e oo ai lou alu e tapao ma ou tasegi e le e sa. E sa ola i le ola, o lou la ola faaapia. O te le i ola faaapia sa ou ola faatamatua. E faiumu, e fai uma mea uma, feau uma faa-Samoa, ia aua na o au. E leai so'u tuafafine ma so'u uso. O uso ma ou tuafafine ia i lo'u tinā lea i Faleasiu. A o au lava ia i Vaipuna, e na o au. Ou te alu e fagota, e fagota i le sami, ia po o le vai, faiumu. E fai uma, o alu foi fagota e maua ia. E fai au taui'a ou te alu e faatau i na e le maua e lou olaga le mea na train ai au e lou tamā. Ou te tautua. Ia, E sa ou fai lou tamā i le taimi na ou fai ai, e ese le tausaafia o oe ma lou poto e le gata o Tusi Paia, ia a o le aganuu. Ina ua omai foi la o alii ma lona aiga mai Safata e fai le, e avatu e fai le suafa o le mauga gaoa. Ia, na ou iloa ai le matagofie. Ia, a fesili atu po o le a le mea e maua ai le poto, ia e faasino mai ia te au le tunoa i tua. Mai o ina, o ina e maua ai e oe le poto. O le poto, ia aua o le taimi lena foi ua amata atu ia tape recorders. Ua manao foi lele e tape ia mea. Fai mai leai, leai, leai. Leai e le tape ina. Vai te le alu ma ni tape e fai sau lauga i luma o ni tagata ma faalogologo i ni tape. E le tusia foi. E tusi le papa o lou loto. Matau ai le vaai. E matau lava, e aumaia e le Atua ia te oe le poto ma le atamai e fai ai. Malie lava. O le taui lena o le tautua. Ia, o le ola lena ua ola mai ai ita i Apia i si matou foi i ina i le Magafa. Ia, e pei lava o i ina i le Magafa e fale o Peter Meredith le isi itu, ae fale o Sione Apoi le isi itu. Ia, e fale falaoa uma le vaega lea. Ia, e maua foi i ina le ola i na vaitaimi, tele o taimi. Malo faafetai. Na uma loa lou soifua aoaoina i Samoa, sa faaauau i fafo, pe sa e faigaluega? Na fai, e le i ai so'u manatu e ou te talanoa i tulaga ia pei ona ta talanoa ai ma o la e iloa e le atunuu le toatele o lo o manatua. Malie lava. Le tulaga sa fai lau pisinisi lea o fale TV ma fale leitio. Na i ai le isi itu o fale TV na fai o i le maketi tuai. A o i ai lava le ia Maketi tuai. Maketi tuai ma le Tivoli. Ona o le tele foi o latou malaga mai Savaii e o vaai vaveao, ia le fale o Koki e tapuni i le pa. Ia, Te le manao foi la e mai se kili te alu ai i luga i lou fale TV ma fai i luga. Le sa taua tama le pisinisi ma maua ai fesootaiga ma le tamaaiga. Ia, e na i ai se isi au auaunaga na faatino i lea taimi ma le atunuu, a o ni faafitauli na tulai mai ai? Faafetai mo le fesili Sotuala. Sa i ai le manatu i le vaavaai foi i tulaga ia, masalo manatua le atunuu o le taimi lena ua sauni ai foi i le atunuu e avatu le ili laupapa o le Potlatch mai Oregon i Samoa, i Savaii, i Asau, e ili ai le laupapa. Ae i lau foi tilotilo ma lau taamilomilo, sa ou tilotilo ma ou vaai i nai faleoloa i tua, ma ou faatusatusa foi la ina ua ou sau ma ou join i le Import Export Worldwide i Amerika, ma ou membership ai ma ou manatu ua tatau ona fai se tulaga aua pisinisi a Samoa. Malie. Ona e mapu'a e pea le agaga o le vaai iā Samoa ma lona tulaga. Malie. Vaeatu foi, fai pisinisi a Samoa, ia, e tailua, taitolu pusa apa e avatu i fale o PP ma Molesi ma i latou uma na faia wholesale na vaitaimi. E faatau i tua i faleoloa i tua, aemaise i Savaii. E leai, e leai lava e fia sefulu tausaga e fai ai na pisinisi e le tu. Malie. Aua e leai se profit. Pau lava tagata e profit ai o faleoloa tetele ia o lo o avatua oloa ia mai fafo. Malie. Sa ou, o lou tuaoi la i i Magafa, ma tuaoi ma Boy Meredith, o le Komesina lena o laisene ma corporation mea tau tupe a le Malo. Ei. Sa maua foi le mafutaga ua maua o tuaoi. Malie. E tele foi mafutaga a matou ola e a foi toe aga tupulaga matou, ia tupulaga ma fanau o le vaega. Sa ou talanoa la i ai i le agaga ua oo mai ia te au. E fia fai lea foi le Import Export Corporation of Samoa. E own e Samoa, run e Samoa. Aemaise foi la le avatu o le ili laupapa. Sa fai ai foi o faitioga. Malie. O le a le mafuaaga e o atu ai palagi ma le ili laupapa e tuu i o i Asau. Ona o laau faitau fia selau tausaga o meaalofa a le Atua na aumai i le tatou atunuu. Malie. Toe faafaigaluega la ia o nai tatou tagata i Asau i le ili laupapa. Ae fai le ili alu le laupapa i fafo, toe faatau foi e Samoa laupapa e fai ai latou fale, a o le profit e uma lava e sau i fafo. A o laau a latou. A o laau a tatou. Laau a tatou, fanua o tatou, tagata o tatou lea galulue. Na o le masini a le palagi. Na o le masini a le palagi. Na fai ai lau tala, o le a le mea e le aumai ai masini, faatau mai masini pe lisi mai masini e aumai fai. E fai ai le galuega lea, maua e tatou le profit. Malie lava. Ia, o le mea na iu i ai, na iu ina o te i taofia, sa ou malaga ma talanoa i faioloa i Savaii. Latou foi ma Upolu. Ae i ai la taimi na matou talanoa foi mai ai na pule ia Fifi ma Molesi. Ma ou talanoa i ai i le mea lea. Ia, ae pei la e ua i ai le manatu, ua tatau ona taofi lea mea e tau fai. Ona e le maua se latou mea. Ona e le i ai se faaletonu. Ia, ae o lea e fai ma le agaga fiafia lau faamaisega faatasi ma nisi foi o uso na matou mafuta, pei o le o se tasi o uso ia Leone nei pia. Ia, matou taamilo ma faamalamalama i tagata o se faataitaiga. Taimi ia o le tele a pusa pikaki e mai mai i Sapani. Ia o le yen Sapani i le tupe Amerika e tusa ma le $5 e le tau o le pusa pikaki o lesi na vaitaimi. E tuu ifo foi i le tau o le koko ma le popo o lo o sau i fafo. E eseese numera faa-Peretania, eseese numera faa-Amerika i le tone. O mea uma na sa ou tuua faatasia ma ou faapea, e le mafai lava ona alu i luga Samoa seiloga lava e fai le mea lea. Malie lava. Ae le mafai ona ou faia toatasia, e tatau ona i ai sort of cooperation. Lea la na ou taamilo ai ma ou talanoa i faioloa. Ae eni foi le mea, ua mimilo sese, ua fai mai ua ou alu e faavalea tagata. Ma ave ai au i le faamasinoga. Ia sa ou tu i le faamasinoga sili i Apia. Faamasinoina au. E le i i ai se loia na tu mo au. Ae 3 aso o na faamasinoga toatele na tumu. Ma e sa i ai le manatu o le toatele e le, aua sa ou faamatalaina nei mea uma. Malie. Sa ou faamatalaina foi mea o lo o avatu i lau vaili na fai. O instruments uma na oko direct mai lava i Peretania. O box, mea vaili a le Beatles. Lea na ou faamatala i le faamasinoga. Na aumai ai i, na aumai i luga o au. Le tupe na aumai ai, eseese mamao ma tau na faapea e oka mai ai. Aumai sao lava. Malie. O le mea la lena lea ou te iloa, e le o maua e Samoa lena mea. Malie lava. Ia, ae ui i lea, fai le faamasinoga, o le faamasino mai Niu Sila na faia le faamasinoga. Uma le faamasinoga, aumai le faasalaga e 2 tausaga falepuipui tafaigata. A o ai lea na tou faamasino? Faamasino ma le Malo. Faamasino ma le Malo. O pepa uma foi ma mea uma lava na ia au o mea na avatu i fafo, o lo o i ai tusi uma ma mea uma, catalogs ma mea uma o le ua aveese uma e leoleo. Illegal le taimi na loka ai au, ae omai tapuni pusameli, omai i le matou fale aveese uma atu lava. Illegal uma ona mea. Mo'i lava. Mo'i. Leai ia ma se mea e tasi e sao ma lelei. Ia, a o le a e i ai se isi na fesoasoani? E leai. Na o tapuaiga a nai ou tama i le taimi lea ua matou galulue ma le Assembly of God i luga o Leone, Susuga ia Tavita ma le faletua ia Lagi. Atonu ua i ai nisi o lo o o lo o maimoa mai e manatua na vaitaimi. Malie lava. Ae peitai, na ou falepoipoi e 3 masina ae faapea atu o le a aumai au ou te i le le Ao o le Malo, Susuga ia Tanu Feli i Faatoia. Ia, e nofo i ina e fai feau i ina, mafuta ai ma le se tasi foi o uso ou te le iloa po o fea o i ai le alo o Savea Moana. Ia, ae sa inu ma le ona o nā fuafuaga, nā mea. Ae na ou iloa, na ou fatua foi le pese o lo o i ai nisi o lo o i ai pea pese a o lo o ia te au foi i se taimi i luma. Tou faafofoga lea toe tāina atu. Leai na ou fasia au i le ala a o ou taumafai e saili le manumalo o Samoa. Pei tau foliga mai e faapena le mea lea se taumafai mai ai ia Susuga Laauli ma le Malo Fou. A pei tau faapea le mea lea O le mea tonu lava lena. O le mea tonu lava lena. Na e le i uma ou aso ae ou sau i tua, na ou sau loa i tua. Na faapea mai lava le Afioga i le Susuga i le Malietoa, tauosa ona alu. A o le i uma foi la se i toe foi ai i tua lau tala leaga o le mea lea la ou tautala atu ai. O lo o i ai records o lo o taatia i Niu Sila ma le Fale Faamasino i Apia. O le faamasino na ia faia lau faamasinoga na alu atu ai Tafaigata i le taimi o le Susuga ia Poleki, o le warden lena i lena taimi. O latou i Tafaigata ou sau i luga o le ofisa, o le a le mea e manao ai, o lea e nofo atu le faamasino. Faapea mai upu o le faamasino ia te au, Tauoa, I know what you were doing. And I know you can do it one of these days. But the verdict I gave you, your government won that verdict. O i nā foi la na uloaga ai le mea lea o le faamasinoga. E mafai ona influence e le Malo mea e fai ai. Mai la i nei tausaga e tele e Samoa, lea ua e faafofoga mai i le leo o le tagata lea, na aveina e le toatele faapea o le tagata taufaasese ma le tagata pepelo. Leai. E le i raise ina au faapena e oo matua. I lou sau foi i nei Amerika, ou te le i sau foi nofonofo. Malie lava. Na ou aoga i aoga Tulafono, psychology, aoga i aoga Tusi Paia. Ona ou te iloa, ina ua ou alu ese mai i Samoa, na ou sau loa i tua i si matou aiga, ou faamavae i nai ou tei. A ua leai matua? Ua maliliu uma ou matua. O le mea foi lea na ala ai ona happen mea lea, ua ana faapea ou te alu e fai au pisinisi lea o ola lou tama, oi e leai se mea faapena e tupu. Leai e leai se mea faapena e tupu. Aua e tu atu lava le toeaina e fai lona tiute. E tu le toeaina mai tele foi la tagata e mafuta ma lou tama, aua o lou tama i le ANZAC, e Return Service Association i le tau o lona lua o le lalolagi, faifai mea faatasi ma Mataafa ma Afonso Philip le Komesina o Leoleo ma toatele Lavea. E tele lava le faamatalaga o lenei mea Samoa. Ae ina ua sau nei, ina ua ou alu ese mai ona faapea lea o lou manatu, talofa e, o le mea la lea na ala ai ona ou fanau i Manua. O le au hore Amerika. Mai ou te le alu, ou te alu. I will return. I will return. Mea tonu a lea o tulai mai ai le Laauli, aemaise le FAST. FAST, o le Atua na valaauina outou tou tulai mai. E ala e palota a Samoa. Ua leva ona fia maua se saolotoga o le tatou atunuu. O le a i ai se taimi ona avatu lea o se talanoaga faafaifeau. Tai. Gagata le talanoaga faafaifeau ina ua ou vaavaai i le saunoaga a le Archbishop Mataelega. Saunoaga tonu lava na e faasasao e le aofia ni upu a le Atua. E needed Samoa. Ia, ae o le taimi lenei, o lea, o le talanoa atu e uiga i lou olaga. Malo. Ma le mea lea ua talanoa atu ai pei ona manaomia e taitai o le polokalama. Malo saunoa lau susuga i le Toeaina, ona o le ta taimi faatulagaina, ia manatu le atunuu e, ia ua lologo le fua ma le pao e pei o upu e fai i le la itu i le faasoa matagofie a le tama toeaina, ia ae ona o le tatou taimi faatulagaina, toli ta mai le vaiaso fou o le a faaauau i ai le faasoa, ia ae faafetai atu i a tatou lagolagosua, ia e pei ona i ai ia le tautua a le TSAN o le Samoa ua tasi, ia aemaise foi o le Ofisa o le Susuga i le Faafeagaiga ia Tanuvasa, ia ae mo lenei taimi, ia agalelei le Atua i le faigamalologa a le atunuu. Ae tatou toe feiloai i lena vaiaso mo le taimi nei. Tofa soifua. Tausi mai.